ladang ni litum cirok tok rong asara tum lapen ladak katsa asong lapen patame nili balong anti corruption asong lapen cirok tok rong arara tum pen cingrum sinang litum phan ke pha panolan theke lapen lo ke damtang kithi ruini rui thoma prang litum silunian forest range arlo ladak inut officer nangkelak mate ACF pranab teron adimalong ilitum forestar harsing kram saphan nangketoy do lasi labang solong nilitum cirok tok arong asar lapen patame hampang asong tumpen lapen rong arlo lapen ladak forest range arlo bid office do anatum tame along tentame ningkang samse alam theklong posinilitum rong asaratum do jono dak pen aposi song pen kalis tame cirok tok arong asaratum pen labang so berta kelong pen aposi labang so lam the kasidon de ningkang samse alam kasi peklang ifansi nilitum ini pon lo lase lason lo ek kecheng pen kijut anle nilitum alang pen tokjir ke theklong kali bon tame nilitum theklong lo alang le phan siluniam forest range along alang le phan nang toy lo pasen nilitum berta long lo alang le ladak humri bang belang la penile tum tame kachi pasini long ta belang bon tame arjulong lo alang li nang ke exercise akama mukha alang li ladak nang ke klema akama mukha la ke corruption side dei pasini tum thek ponlong lok lok pi polo polo tang te alang li ladak mithang a charge nang chen ya prang tame ladak silunian pen arrange arlo la pen bid office do antame tangka ke pangrum alam nili tum arjulong la ke officer sa tumari deng pen tame nili tum arjulong la pen apa tame ladak lang royalong kam ke chuplem sang tiki humatum long amata me alang li tangka ke hang dam pangtar labang solam nilitum arjudun long lasi labang solam angke nilitum deng pon thela pen ninging sampon pe pusi kini labang soasa tai pen ningkang samse alam se peklang kono lake prabjin pen alang li phala dak pen direct tu nang ji pusi nilitum sodak pen nalum phan sirok tok arong asara pen pen ladak hampang asong pen nilitum nalum phan papon se bini karbiang long tan mas council kachari pon tim karbiang long kachiphem pupon akang tu endeng long kang ni ilitum ninge chethe ake hai doktor tuliram rong hang phala bang socha tai pen birta pipon iglo prabjin pen alang li phala dak pen terek tusi non kedo bom mate ACF pranab terona phansi labang swadim long ke bangni thunai pasuni litum chuni polo pipolo polo tang te alang le litum ladak nili balong ki ongdong apora hut rong arar phan kirap nili tum thek don long lapen rong asara mai lapen ka prek prek hampang asong tum akenang apor alang le pen kaching kije phan joy ke personil tum thek ponlong lapen alang le ning mesen personil tum thek ponlong la alang le phan mangke la dapen terek ponlong le lapen ini chunir poning tung labang so chatai pen akenang sor bangke office pen le claim nang ja rondu putame ajhak ladak kidu arap pen dame kachemia munis litum dak silunian rensalong non akimia nangat charge mane isia ba charge nang lardo abang so angala ramunit amena bangke harsing kramsa alang li cuma tha ke claim kitam nili pinangan chini athe nili to masong atung ke weskar biang long ta do hironi long ta hala da ke do tum nili sumar manang tham la som lo hada thingpi alang to department li pen kinep tang kang hu to malong kinep tang thingpi ta alang li ke chojor pang ke de chojor pang hu et la sobita la long lo plus nonan da alang to la bang so kes do bom la lasi lapa so amuni josi ini tum dak silunian rensalong nangli lo puteli tum akisung lo kopi apa sih akisung do koklo pulotang te alang li nona dak nang join jelang kam nang claim kelang seta alang li bang non abit tinalong 10,000 20,000 30,000 posa nang ke ha lapulo pute bid officer tum ke kona pelok alang to do ma pen tipi lo pute iso asuma do pi pelok rank po nasi la persona sa lang hang bom lang prote biru bisa do claim bang ko son lo akaprek inhulo pura sunto rong kimpi kang hu pendang lok arong kang hu santi kang hu pendang lok daso tangka kali liputela soring la bang so amune posa pithe kelo daso officer pha la se la persona munisi dada bikol le wildlife sanctuary ke litum golaghat district pen karbiang lok ke border si kidola la bang solong dada thingpi ke me thingpi do langroi long ok ke me do la hayan ta alang li yong se la poson claim no lipon alang li ke jolapo alang yong se dakang dolo lipon alang li ke jolapo ate alang li claim se ta hala biru bisa ba to biru bisa do posa tangka long thek po hala kamu kahi do bangta khang hilomati
pupilo kamati lasi la pusona moni da phan ke ni tumalong binang ni la pengi dam tangan tame council revenue peseta Karbi Anglong mangke nilito ladak Silunian Ranchman her highest nilito thek dolong lasi la pusona moni pronop teron alang di claim kedam misen kedam tangan mane ko mene rong tuma phanda kidu kala tuma konane check e pala tumalong askin do ta PC paklem lo la pusona pusa sin do phan to nai halake ranger da kalilang mati tadi ko pusi alang li claimun pol baso kam ke posi nili tu mahin dang ke chedon do dekhe tu teli alang li phan condemn lo lada Silunian Ranch alang kalang li phan ke ni tum chak che josi council kachari sa doctor sa tuliam rong hang la pen Karbi Anglong team tu alang li tumang sila bangso amuni phan trek pipi li puti ni to ke public la pen sorry gambura rong gambura ni tum organization na hin pen chisong det po chisong ni sa chisong po lapen non nilito lang do panang chuning ria hut nilito appropriate ang deng non jong sin ang deng det pote mo dito kachisong hut dito pan aduna pin nang tulsa dai chenai la hello nilihin ben chuning ri dengge nilitum chunuri ponlo athe nilitum thek ponlong harsing kham salang li khironia long kedo tame alang kenep tang kanghu pen kenep tang athing piawi tame alang li mithang ke patu joy la pen ke panglim joy la hai ber pata meni le tum sirok to karara tum pen le tum arjulo la pen la son thak se ni le tum pin kul kon edone alang le corruption akam ni le tum arju kon long la si top player ke ni le tum ban be bon tame alang le phane le tum jir pijir podo no hok tame alang le ke do barim aprang kheroni long ke do tame kang hutang la pen sang pi kang hu la pen pata me ke nep tang king pi kang hutang tang tame alang le ke en pang hu pen alang le ke jor pang hu la hai ber tani le tum thek kon long la si la son orten jong si la dak nile balong lapen la Silunian forest range along alang libang kulutang te labang henele dum ningi sampon pe lapen sudah pen labang so acha tai pen sipa sini pon lo alang wang butame alang li phan kenele tum nile barat lapen par dio pani arat bang ke alang li phan ke deng pon pe jong se labang so acha tai pen ke chuni ria pita me jong se akang tu yang deng kang ni tum council la tum jong se labang so ang deng bang insai pon pe lapen labang so ang deng bang se deng pon pe de bolrang te mo nile tum jakong le thurnang kong nile barat pen dio pani arat pen jong se mo jakong le tame klen nang kok lotang thala bangso bang ke nile tum tame adai bidet po lapen ame thang se adai chenang kok ko pusi nile tum mangke sudak pen chunuri pon lo la sinil tum puthot chunuri pon chulo nile tum ninge chethe Karbi Anglong atam mas council aka hai Dr. Tuliram Rong Hangsa alang li prabjin pen la bangso problem nang sai pi nile tum ning the pon lo lancho takalelang ladagang bon nile tum arju thurong lang board chairman Sarke Kram Sajokta ladagalom poisa nang ke hang tangka dehin nang ke pangrum thap alam nilitum arjulong nilitum tokjir ke day by day tokjir abe bon tame nilitum anu pen arjulong la sila hai karjulong pen aposi alang nilitum han ke nilitum ning oi chepaklang pon lo la sila son kali derra menang ji la pen council tame revenue mission pen chilong nang ji la pen part tame Karbi arat la pen niliblong ke do de pani long ke do arat tame jongsi nona son ing samjin jongsi dolong nang ji bulotang te forest along tustame forest arlo ke palang cari bang tame la non nilitum ningi chethe isef pronop teron phase puthot pangni tunai pasine tum ke puthot kiroi pension ri ponchulo la sinil tum along ladak pini nil tum kachetong hamphang songa prek prek tudumna alang tum tame la bang so por lam tia poran non pon la si nili chirok tok ronga saramai hoi pen la nili jung pen la pane ye pension nili lam the ton ini bangso press meet ni tu ke phana ko kala lo moben anu no pen jelo tum ko te tum pen jelo sila sonda tak sini itu mahin penstame ningkang samse aje paklang bang thekala lo athe bangke la bangso arrange lo ke kimisena dim ako angli la bangso housing ramsa akhai angli la bangso na kam lang no mitum heglong ba julong lo sonda tak sini da kimisena dim la bangso na akhai no angli claim tu bom pote monjul da ke medim ka lang ko pahin da so si dopo no si nitum la wildlife sanctuary la bangso adim ra market thi pitheng pra kadok gawe ke ka che son dulo sila pasonda thak sipate langli ke no kala boson claim lo putem mo bangso ha wana make ase ke no to mon sila gapo pasi ni tu mahi mata be ni tu si am sa phang tu ni tu make la bangso ke no mata ke chokche bang pu make ni tu maga da to ni pusi ni tu mahi mata ni di no Harsing Ramsa langli da forest Silunian Ranch ng nagido alang li kiklaim ke dam nili tum stame aju palong lo alang li kiklaim ke dam hichok che kheroni long do stame alang li kapre asai kelang nu kiklaim la hai ga julong stame nili tum aju palong lo la sila dak nang li pen sta alang li kiklaim ke dam
kecok ce arjulong pen ini tum ning oi cepak lang mangalalu athin ini tum dake wildlife sanctuary di Bokhet Golaha district lason thang dasi alang li yong si lason iklem pon akhindu pulong te nili tum along ke thing piting prang tam lang li ani hali iklem pon posior pon lapo lasi nili tum anti corruption ni dok power ahin ben ke dong than da pon deng pon thithe lapen alon ke do bom li tum ACF pronop teron alang li phan padut hibna si nili tum ke asong ben ke alang li phan si ini tu masih CM sah pan sedang ni cuci ni pun.